Salut les amis, les élèves de la première année du baccalauréat, j'espère que vous allez bien. معكم prof Amin, إن شاء الله, في هاد la vidéo, nous allons voir quelques étapes à suivre pour bien écrire et argumenter. Donc بقى معايا من البداية ديال la vidéo حتى الاخر، عندي لك بزاف ديال الامور اللي غادي تستافد منها، وما تنساش انك تبارطاجي la vidéo avec vos amis et vos camarades. Vous savez bien que dans l'examen régional, غالبا ما كيطلبوا منا rédiger un texte argumentatif. بالضرورة في un texte argumentatif يكونوا عندنا des arguments et des exemples، يعني هما ما كينقطوش على le plan، non، كينقطوا على les arguments. قد ما كانوا مقنعين قد ما كتاخذ la note ديالك. Donc مين تنقول لك un texte argumentatif، يعني كنتكلم على trois choses: la thèse، l'antithèse et la synthèse، يعني الاطروحه، النقيض ديال الاطروحة والتركيب. متفقين؟ Alors شنو هما les étapes qu'il faut suivre pour bien écrire un texte argumentatif؟ La première étape, c'est de bien lire la consigne. يعني كنقرا نص الموضوع. Alors مين تنقول لك bien lire la consigne، يعني اولا il faut isoler les mots clés، كتقلب على دوك الكلمات المفاتيح اللي بهم انت غادي تفهم ال sujet. من بعد tu poses la question: quel est le genre d'écrit que le sujet demande de produire؟ حيت ممكن في l'examen ما يعطوناش un texte argumentatif، ممكن يعطونا un texte descriptif، ممكن يعطونا un texte narratif، ممكن يقول لنا rédiger une lettre. يعني ضروري خاصني نعرف انا شنو مطلوب مني نكتب. من بعد trouver la thèse، يعني كتقلب على la problématique، كتقلب على le sujet، شنو مطلوب مني انا نكتب. Donc هذه هي la première étape اللي هي اهم étape في un texte argumentatif. La deuxième étape, élaborer un plan. Élaborer un plan. Alors tu poses la question: est-ce que le sujet propose un plan déterminé؟ بالنسبة les plans اللي كتخدموا بهم بزاف، كاين عندنا le plan simple، le plan dialectique et le plan analytique ou bien thématique. Alors مين تنقول لك le plan simple، اغلبية ديال les sujets اللي كيتحطوا في l'examen كنخدموا ب le plan simple، يعني كنكتب simplement. Alors le plan simple شنو كندير فيه؟ Défendre une idée، يعني كندافع انا على واحد الفكره، يعني تيكون فيه un seul point de vue، كيكون فيه un seul thème، يا اما غادي نكون pour يا اما غادي نكون contre. هذا هو le plan simple. ردوا البال، il est يكون فيه un seul thème، يا اما غادي نكون pour يا اما غادي نكون contre. هذا هو le plan simple. ردوا البال، il est interdit de sortir، يعني les arguments doivent être focalisés sur un seul point de vue. Donc يا اما تيكون فيه plaidoyer، يعني aller pour، يعني كنكون pour، ou bien réquisitoire، يعني تنكون contre. Donc هذا هو le plan simple. Généralement في le plan simple كنعطيو l'avis personnel directement، يعني كنعطيو الراي الشخصي. Donc كندير une introduction، مباشرة ما كنجي le développement كنبدا personnellement je pense ou bien je trouve que cette idée est totalement fausse et cela pour plusieurs arguments، وكنبدا خدام premièrement، deuxièmement et finalement. Donc هذا هو le plan simple، يعني فين كنعطي الراي ديالي، l'avis personnel، كنعطيه في le développement. Donc le plan simple يا اما نكون pour يا اما نكون contre. متفقين؟ Très bien. Le plan dialectique. Alors le plan dialectique تيكون فيه les arguments ديال الناس اللي هما pour و les arguments ديال الناس اللي هما contre. Donc هذا باش كيتختلف على le plan dialectique مع le plan simple. فين كاينه la différence بيناتهم؟ La différence كاينه في le point de vue. في le plan dialectique كنعطي le point de vue، كنعطيه يا اما في le développement وممكن نعطيه في la conclusion. متفقين؟ Mais في le plan simple كنعطي le point de vue وكندافع عليه des arguments في le développement. Donc هذه هي la différence entre le plan simple et le plan dialectique. Alors امتى كنوظفوا le plan dialectique؟ Le plan dialectique ملي كيعطيونا في la consigne deux points de vue، يعني كيعطيونا جوج ديال الاراء. Par exemple, certains adultes accusent les jeunes d'être irresponsables et irrespectueux, d'autres voient le contraire. Rédiger un texte argumentatif dans lequel، يعني كيطلبوا منك دير le point de vue ديالك، يعني يعطيونا هنا في la consigne جوج ديال الاراء، وحدين كيتهموا les jeunes بانهم راه ما بقاش عندهم داك حس المسؤولية et d'autres voient le contraire، يعني عندنا deux points de vue. هنا ممكن نخدم ب le plan dialectique وممكن نخدم ب le plan simple. ردوا البال، ممكن نخدم ب le plan dialectique وممكن نجي directement ناخذ انا un seul thème ou bien un seul point de vue ونخدم عليه. متفقين؟ يعني نجي نيشان وناخذ l'argument اللي انا قادر نكتب فيه، يعني راه ما كاينش واحد الاختلاف بيناتهم. ممكن نوظف le plan dialectique وممكن نقول لك نوظف le plan simple. راه ديما تنقول لكم راه les arguments هما كلشي، le plan ما كيهمش. Donc هذا le plan dialectique. Alors le plan, enfin عندنا le plan analytique ou bien thématique. Le plan analytique هو تحليلي. امتى كنوظف le plan analytique؟ Alors le plan analytique غالبا تيكونوا في ديك les faits اللي كيكونوا négatifs, par exemple la superstition, par exemple des enfants, يعني كاين بزاف la drogue, كاين بزاف ديال les sujets اللي ممكن نخدموا le plan analytique. امتى كنوظفوا le plan analytique اللي هو كيسميو le plan cause, conséquence, solution؟ خاصهم حتى يعطيونا في la consigne quelles sont ses causes, ses conséquences et ses solutions, ou bien نقدر نقول quels sont ses aspects, يعني المظاهر، الاسباب، النتائج، الحلول. Donc هذا هو le plan analytique. رد البال، الا ما عطوكش في la consigne، ما طلبوش منك انك تكتب على les causes, les conséquences, les solutions، هنا ما تخدمش le plan analytique. في le plan analytique ما كيكونش عندنا le point de vue. علاش؟ لانه كيعطيونا une question ouverte، يعني كنجي directement انا وكنبدا نكتب les causes, les conséquences, les solutions, ou bien يقدروا يكونوا les aspects. Très bien. Donc هادو هما les plans اللي ممكن انا نخدم بهم في l'examen régional. ممكن نخدم حتى ب le plan concessif. Le plan concessif راه كنديروه بلا ما نشعروا، يعني par exemple كيعطوك واحد l'idée في l'examen، انت كتنطلق من ديك l'idée, mais من بعد شنو كدير؟ كتدحضها، كتقوم بالتفنيد ديالها، يعني كدير par exemple certes, ni ne peut nier، يعني كنقول لك la concession، يعني واحد الاتفاق اللي هو جزئي. Ensuite كتبعها mais ou bien cependant، يعني هنا انطلقتي من واحد الفكره اللي عطاوك في la consigne ومباشره ما كتعكس ديك الفكره. هذا هو le plan concessif. Donc هذه هي la deuxième étape، متفقين؟ Élaborer un plan. La troisième étape، شنو كندير في la troisième étape؟ في la troisième étape, je cherche les arguments، متفقين؟ Chercher les arguments propres à soutenir votre thèse. هذوك les arguments اللي انا كنقلب عليهم وكنكتبهم في داك le tableau، كنحاول من بعد نكلاسي هذوك les arguments du moins convaincant au plus convaincant. ديما داك l'argument اللي انا عارفو غادي يقنع ليا le correcteur نخليه هو الاخر، متفقين؟ ال paragraphe اللي غنكتب فيها بزاف نخليها هي الاخرى. Alors هذوك les arguments اللي انت كتكتب في داك le tableau، كتحاول دير بيناتهم des connecteurs logiques. هذه هي l'étape. Donc كتحاول intégrer des connecteurs logiques. Alors مين كنقول لك des connecteurs logiques، هادشي كيتنقط عليه في l'examen، راه كينقطوا par exemple ممكن كدير واحد la liaison، يعني واحد الربط ما بين الافكار، par exemple et puis, d'ailleurs, de plus. ممكن دير la cause, des expressions ديال la cause، ممكن دير la concession، ممكن دير l'opposition، ممكن دير la justification، يعني كاين بزاف ديال les connecteurs logiques اللي ممكن انك انت توظفهم. Alors هذوك les arguments اللي انت كتخدم وكتكتبهم بداك le tableau، كدير لهم واحد ال classification، يعني كترتبهم d'abord, ensuite, enfin, ou bien premièrement, deuxièmement, troisièmement, ou bien en premier lieu, en deuxième lieu, en troisième lieu. Donc هادشي كنديرو في le plan simple, le plan dialectique. Par exemple ممكن نبداو ب tout d'abord, après, puis et en définitive, ou bien تقدر دير une autre méthode, par exemple دير je commencerai par, j'ajouterai, je terminerai en disant que. متفقين؟ Donc كاين بزاف ديال les expressions اللي ممكن دير بهم la classification ديال دوك les arguments اللي انت اختاريتي. Donc هذه هي la troisième étape. من بعد ما كدير دوك les connecteurs logiques, la quatrième étape هي اللي كتكون فيها la rédaction. Donc la rédaction de l'introduction d'abord. Alors شنو كندير في l'introduction؟ بالنسبه l'introduction, d'abord je présente le sujet، يعني ممكن نعطي انا une définition، ماشي بالضروره نديرها، كنعطي une définition. Après j'annonce le plan اللي انا غادي نخدم به، قلت لكم مهم بزاف. Donc j'annonce le plan اللي انا غادي نخدم به et enfin كنحاول ما امكن انني نعطي la problématique. Donc نعاود: je présente le sujet, j'annonce le plan اللي انا غادي نخدم به، كنبين le correcteur un plan انا غنخدم به et enfin je pose la problématique. الا درت هاد les étapes، غادي تكون عندي l'introduction صحيحه. Donc من بعد recopier l'introduction، كندوزو le développement. Attention, n'oubliez pas de sauter une ligne entre chaque partie. خاصنا نسوتي une ligne ونخلي 3 carrés، متفقين؟ غندخل le développement، نخلي 3 carrés et je commence. Alors بالنسبه le développement، بزاف الناس ما كيعيروش واحد الاهتمام فين كيكونوا عندنا les fautes. Donc فين كيكونوا عندنا les fautes في le développement، متفقين؟ Donc vérifier la conjugaison, vérifier l'orthographe et vérifier la ponctuation. الا خديتو معايا سلم التنقيط اللي تيكون في l'examen régional على la production écrite، غادي تلقاهم عاطين 5 points على la langue، 5 points على la langue. بزاف الناس كيسولوا علاش ما كيطرقوش لينا la langue في الاطار المرجعي. علاش؟ لانه la langue راه كتنقط عليها في la production écrite. Donc ردوا معايا البال، النقاط فين كيمشيو لكم؟ كيمشيو لكم في l'orthographe. وفي la conjugaison، la structure ما كيكونش عليها بزاف، كيكون عليها deux points، donc ردوا البال. Alors من بعد كنحاول ن recopier هذاك le développement اللي انا صيبت، et enfin كنوصلوا la conclusion، la rédaction ديال la conclusion. بالنسبه la conclusion، ممكن ندير فيها انا مثلا un proverbe، une citation، question ouverte، ممكن ندير فيها un résumé bref sur le sujet. Donc كل واحد كيفاش كيدير la conclusion. Et enfin عندنا la cinquième étape اللي هي la relecture. بزاف ديال الناس كيغفلوا عليها. مين تنقول لك la relecture، على الاقل نقرا ال sujet ديالي في l'examen 3 fois. وما تنساوش واحد النقطه مهمه بزاف اللي هي la présentation de la copie. La présentation de la copie joue un rôle très important. علاش؟ راه il influe beaucoup sur le correcteur، راه عندنا دور كبير. يعني انا نقدر parfois نكون hors sujet، ولكن ملي غيجي يشوف المصحح ال sujet ديالي غيلقاني كاتب les connecteurs logiques بال stylo noir، يعني داير ponctuation، غيعطيني la note. راه 10 points، 10 points ما يمكنش هو يضيعك، ضروري غيعطيك منا شي حاجه. متفقين؟ Donc ردوا البال لهاد الامور.